Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha. Karbi Film Society ahin pen patir piponsi jakong poni phaikre pho arni dong mukak longkam teron amaro along Mohamaya constituency lapen Korkanthi constituency Karbi Film Society aru kesengamai kepaman pon. Korkanthi lapen Mohamaya KFS aru keseng amaya long khorsing rong phar ahin pensi mai charipon. Bangso Korkanthi lapen Mohamaya KFS aru keseng amaya long KFS tiripi amai ahin pensi meipu lapen chunbang arpu ingbai pon. Korkanthi KFS aru meipu Lona Singh teron chunbang Ram Singh teron lapen Mohamaya KFS aru meipu Bisnu teron lapen chunbang Sonjoy Kro arpu pekpomsi Korkanthi lapen Mohamaya aru along member bang ingkoi susi abang phubang phiatomaphan arpu pekponlu. Korkanthi lapen Mohamaya KFS aru keseng amai long manpeng aluhi pen KFS tirpi meipu Dilip Be chunbang Mongol Singh rongpi lapen KFS AGS Sonjoy Terang KFS BDSR Dhoniram Tiso lapen Mohamaya VDC Chairman Rajesh Teron Mondol Dhoni Tok Bipen Chenglok Lam Arjan Kaching Honabang Phubang Phiatom Chetong Donsi Ing Samjin Pen Pachun Ponlu Phuloni Pen Oro Ningti Kathar Karbi Anglong News Kardom Aprangsi Nalkama Channel Phan Niltum Karbi Film Society hin pen Purwan Thu Made Suri Surya Kardom Pajeriklo Jasemet Pet Pini Militum la Korkanthi la pente Mohamaya la hini homostia farman pini Karbi Film Society isi Jonel la bangso mate hawar amai lo isi ini militum tangkring pen seng pon lo la bangso ke seng nang ko bangalahan lo ke damtang Karbi Film Society ningkan krip ho arta ke chok la bangso mahang ke thegar ning silin tumche parai lo Karbia Lamarjan mate Karbia Pindeng Sumpot Karbia Nimrukom Karbia Tum Kecho Kedu Pencenglok Asitin Ahor Muda Karbia Keita Pirthe Adanglong Labangso Isia K ba Isia K kang tim kula bangso bang Pirthe Adangarata na pachini RG mante ke pachini dunjia phan labangso ke bor ija phan Karbia Anglong adang pi mate angtan kedua Karbi ka do pabia Karbia tum anta labangso abang ilitum kece song boji mate ke klaim ponangi kenang so labangso pen mathasi pini lada Korkanthi pen Mohamaya ahawar stame ilitum penang an ahon sere labangso Lamarjana hin mate kapre drama hin dhaihoya hin stame ke klaim ani ke hang atum pik kasi alang litum bhan stame Karbi Lamarjan non ke klaim ya ning hang mate ke klaim bo matum bhan stame ilitum chokli pen Kosonsi ilitum Lamarjan ke klaim ponangi ma lapen Karbia Khea Farman ilitum kosonsi angsong ke pon unjima lahaya putha ilitum chok limben moi prang ke bang hilang name chethan chimum nong po lapen aron ateng ben ilitum klaim pon kheti usi ilitum labangso komat khasi ini dak hawararan handa labangso chethan chimum dia pasi laso aru bang keseng ilitum chethan name kisia satum labangso penangan Karbia Pindeng Support anin rukom kirim labangso ikit hanpon non ningkan bokep ke choklo kasi sertalin labangso ke talon labangso sertalin ke talon ningkan bokep labangso ke chok an nang ke klaim ajo ini si pini itu Karbia Peri Pindeng Support non anta itu madon mate anu tin la kaching khang khai ajo ini ke la kisia satum Karbi Youth Festival labangso pink pen labangso ke klaim ajo ini si non itu labangso klaim pon nomor sontak taksi la lamedamai tum tak Karbia lami ki oroma tumu alang itum kirim tar lipen labangso kirim nang kitidun boma joine si non puta lahai porom puti lapen tumi same Karbi Lamarjan long selam pon long bomba lahalo sini lituma bangke alang lituma phan kaida lituma labangso bidi sure pen chenglok asona song same litum la lamedamai lapen kesia saphanke litum upin si lituma bidi sara song se litum alok tinta bangso andeng tin same ahi ponbo lapen chiki ponbom si non nang pon man bonno lapen prangke bang gilang same dangnon Korkanthi hawar lapen Mohamaya hawar tame Karbi Lamedame lapen tela KCS labang suaru lapen non bangke Karbi Film Society labang soa Jonel mate hawar mai sitame non sing ponmo altum la cerapet si labang soa asitin asai mo sitame klaim pon lapen nang fokusi nilihin pe kato we la chuni lo lapen kipachini lo lapen beja semet labang so pini labang soa ru kiseng pon nang ko
Dipu klapalong Sornali gogoi bora pen ketokpon tas ghor po lothui kangpo jaimek kepamanpon. Jakhong ni phai krip horni anikang sampor bhai ke thoma por malom pen Karbi Anglong rong supiarlo Dipu klapalong Sornali gogoi bora pen ketokpon tas ghor po lothui ingpu pon tanglo. Bangso lothui kangpo maye long kachetong dun man pengal hisar po man pen Asam Sahitya Sabha Maipu Padmasri Rongbong Terang Tokbang Jyoti Khatnia Lapen Karbi Anglong Adisi Madhusmita Bhagawati Asia Satumpen Chetong Dunsi Mesen Pen Mai Pichun Pon Kelala kita Gubernur Prasad Forma Dr. Gubernur Forma dan Pulau masih dari ini orang kita langsung transition kita ajok Vendoli liter samis liter sabu inco ponto sigro son tako gini kalbi dari tok komo sota do lahai kalbi alam ta translation bomro kola son siaku belega language kan translation komputer asapo kalbi ajutan juga kalbi society alam itu dan kita Nilip MSC constituency ke parlo tarapung saitaro arong joitaro ahe mechode. Son si jakhong poni phai pho arni kopi ko son penloni men joitaro ahe mechodet. Son si pherang ke aphan birta nang ke pale ki majokta hem ke do abang kawedet amat kopi ko son penloni nilitu ma hem mechodet pusi kisong ke phowek abang phu joitaro pen birta nang pale. Hem me kicho ahut kana hongdon sarkar pen ki pi asolarta mecho pondetlo. Lapen peri lapen pholi phukok lapen tangka lak thom sosi chodetlo pusi pherang ke aphan birta nang pale. Me ke chodet arong lake saitaro arong lapen kisong ke phowek ahem tun pen kachuning rike Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Abang Phu CEM Dr. Tuliram Rong Hang Aphan Nangrab Vek Thapusi Choning Ripon Lapen Nilip MSC Povitra Rong Pi Aphan Sitami Choning Rilo Nangrab Vek Thapusi Kachoning Ri Pedopon Tarpong Pendor Singh Tokbi Karbi Anglong News Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Lapen di Mahasau District La District ke thompen kadokawe MLA ang hoi inghoi cricket hom nang pipon wek nang jipo ke mangpen pin puralo ke pajerdam jiaphan kachisikpon La sonsi jakhong po ni phai kri phorni Autonomous State Demand Committee asa hemalong pherang ke mai ingnipon Bangso pherang ke mai kang niponalam thike jasimet MLA ang hoi nang pabat pon wek nang jipo ke mangpet anparta wothat langso LA constituency aro ongdunga polling station hojai LA ke palut ponchong jiaphan kachisikalo nilitum kroidon thek theputa chipaklangpon anparta bangso pathak India Home Minister Amit Shah Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Lapen Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang Anparta Karbi Anglong DC Atumaphan Pinpuralo Mate Memorandum Pipajerdam Popata Phirangke Mailong Jaipur Bangso Phirangke Mailong Kachatongdun General Secretary Abarim CEM Jotson Bay Spokesperson Daniel Teron Assistant General Secretary Sanjay Kilingatum Chatongdun Akan pek, nason civil bidak teklong na draft lo, asih, tak mungkin memorandum dipilih, pangsi kilo, pangsi mana office dom kilo, Indian Home Minister, Assam Chief Minister, Karbi Anglong CEM kehai, apa nason hala election commission pan, hala alam itu mana tuning dia bangga, langsung kan di mana bangga, jelah laso bang. Correction नहीं Karbi Anglong along लेके इज्जत इसियरों ना रोहा तुझाई तहो हब बोरम तू तहो हब जाप तहो सोन तहो कु along कपरे का contiguous Karbi Anglong में चित्ते को क्या general district along MLA constituency along कौन पे जाता ही नॉन इसियरों बोरमपुर में ना चित्ते बोक दो Karbi Anglong में चित्ते दायरो kuliah board langsung tak ada kan dulu memorandum lo lapan ke top dunia dah lo sudah isi ke top bangke itu lo boleh ke ni sih bangke artikel 313
32 ala bang so rona bang ke hong bidhan constitution rona po ala bang ke India government ta proisi nampo Assam government ta pro nampo election commission ta pro nampo hala hello ni tu mahil ke pudunya pa apen sonila ni leader ni yang tu bang ke pena dongga ni orang sipilu bom ablo konsen sinang pan hang hipin nan sigi dong tong ja tong han tong bom ja mana thang study de pin no si chok na chok chilo ne study de pin no si ka draft chok la final ke lila kita bom ja do dak ni tu ni dam ye bang ga disipen dam ye bang ga election commission pe le pram na sam government pe na tu ham consensi ni lo de na tu ham consensi thom lo de na tu ge si lo de pram le ki ku notification ki pia bang ga na tu opinion na ki pi no tu delimitation ka claim ni amala so delimitation na ke claim lo mo ka na tu opinion pi lo claim Karbi Anglong pe na bang ga West Karbi Anglong pe na Bangla so autonomous district autonomous council ar lo pe na arata tunang kong bang ya nilitung ya disiplin si pichot hada ke thom nahi hada ke pri nahi hada ke hin nahi ason se tu itu lo buthalang so si existing buthalang so si lo li salam na ko ason se tu to ko mo na kimi ke thom kimi ke thom apani si pela so tha si dal di fu bang ba non do lo si da ke thom na bang na Haro Gharata no isi dolo hada hini ng balu ko ko janda isi dolo hini ng padana ko hala so demand bang akapre ka som akapre ka party tu ibire hala hello da mana ka belong pen chok chelo demand pinai hada ka ke bang ge tu mana palo palo ahole na ni than na puli puli de hala da number 3 ko ye bang ge mana Om Sarkar ho election commission BJP party hijan angbong kachehon theke klangpen ajong deopani along pherang kya mai kangnipon kaching thora sayamu apharman mate ICDS project ahem ki kimji aphan arong ke jongpon atengke Karbi aphan ke plak ason thekdam long si arnam langpi tiniali along deopani BJP klembang po atum pen pherang kya mai kangnipon Lason si jakhongponi phaikrei pli arni lakheng korapli deopani constituency alongta ICDS project bukajan block pen kipipon humkrei hini anganwari center panong pilo bonta Karbi arong alongke ihumta kelong dunde lapen a committee alongta Karbi atuma phanki inudvet kipon pu ajok si tongsekot pen pherang kyamai ingnipon Jibon Be Dunmepu BJP Deopani Mondol Committee Nogen Terang ex VDC Chairman Monus Rongpi Rajesh Terang atumpen ICDS project aputhak ningkang samse chepaklangpon Lason silabang so ICDS ahem Deopani alongki kimponji adim mate arong lake number nadi TE Chairman Lakha Trok Deopani Banaspoti TE Lakha ke thom holo khua Munda Bosti Bagan Kat Katia Milanpur Lakha isi holo khua Lakha hini holo khua Nonkia Bosti Subansri Jilangso Ting Bosti Lakha hini Larong Kre hini henlo Karbi arong aphan ke ihum ta ave pondetlo Lasi Prabjen pen local MEC Sarbon Telenga non ke piponji arong Lapen committee along tame Larpon vek nangji pusi choning ripon Lapen non Amad VDC chairman sitame Lakhain korapli Deopani constituency along ta nang piserak nangji pusi MEC Sarbon Telenga aphan pherang ke amai along pen choning ripon Bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong News labang so committee long ke Karbi tumke bangkon se amen kidodon mo labang so committee long ke theglong ateng pulote isiali salong bang Chandra Singnar pu amen du inu lapen antara bang ke kapre gali salong bang ke ave pilo lapen lason si non theglong lo la kaching thura mus tame ali aber thak dak son si theglong lo Tangte labang so aganvadia hem kidoge Karbi arong la pusanta doma non la longkri hini kido bang ke Karbi arong ave bayan block pen Tangte kivang jilang arni aphanali tum kupilo ka matha ke jongsi la puson jongsi li Karbi aphan ke plak pon jongsi to kok pulo tangte nali tum hin ben kupilo ke puji ke kang tu kivang jiar ni talason si plak bom pulote militum sitame kamatha bangke parsig nang kok
kamatha parsik nang kok po bang alam the bang la hello la takado ke bhul buji nang ne je parti ben ka juji la so alam kali sita me kamatha bang ke parsik nang kok